Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel aku. Oke, apa kabar teman-teman semua? Semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin ya Allah. Oke, di video aku kali ini aku mau berbagi informasi buat teman-teman semua, khususnya pecinta ayam. Jadi informasi ini penting banget. Jadi aku akan infoin salah satu obat yang ampuh untuk ayam, yaitu obat ngorok. Jadi ini bagus banget obatnya. Nah, jadi judul video kali ini obat ngorok ayam yang paling ampuh. Nah, seperti apa penjelasan aku terkait obat ini lebih lengkapnya? Tonton terus videonya. Nah, jadi obat ngorok ayam yang paling ampuh aku rekomendasiin banget. Ini Corifit dan Cosilin, teman-teman. Nih ya, ini Corifit. Kelihatan Corifit. Yang satu lagi Cosilin, kayak gini. Cuman ini itu udah habis ya teman-teman, tinggal dua lagi. Nah, ini isinya itu jadi satu lembar itu isi 10 kapsul teman-teman. Nah, ini kenapa 2? Karena emang ini harus diminumnya berbarengan. Jadi memang pasangannya gitu teman-teman. Jadi aku kalau ngasihin itu satu ke Cosilin, satu lagi Corifit. Jadi gambar lengkapnya seperti ini. Jadi dia satu lembar gitu ya teman-teman, kayak gitu. Nah, untuk manfaat kedua obat ini, jadi manfaat yang pertama ini obat antibiotik yang ampuh untuk mengobati ngorok, terus CRD, terus korisa, dan mengurangi stres teman-teman. Nah, untuk manfaat yang kedua, obat ini itu untuk mengobati infeksi salmonella, terus misalkan PPLD, kolera, dan kronik respiratori teman-teman. Nah, untuk manfaat yang ketiga, obat ini bisa berkhasiat untuk menyembuhkan gangguan berbagai macam penyakit unggas yang menular teman-teman. Nah, untuk manfaat yang keempat, obat ini berkhasiat untuk mengurangi stres yang benar-benar tinggi banget pada ayam akibat perubahan suhu udara, kayak gitu. Nah, untuk manfaat yang kelima, yang terakhir ini untuk obat CRD atau ngorok atau pilek pada ayam. Nah, ini yang lebih yang lebih utama. Jadi emang kalau ayam pilek udah benar-benar nggak tahu minum obat ini udah, vitamin udah, semua udah. Dan bener-bener usaha yang terakhir itu adalah kasih Corifit dan Cosilin, karena ini obatnya cukup keras teman-teman untuk ayam. Aku infoin aja, tapi memang bagus banget. Cuman kalau misalkan ini yang paling ampuh nggak cocok, aku menyerah. Karena memang ikhtiar aku yang terakhir kalinya, kalau misalkan ayam aku pilek, itu aku pasti kasih Corifit dan Cosilin, dijadiin satu, ngasihnya jadi 2 kapsul, yang satu Corifit, yang satu Cosilin, karena itu yang paling ampuh. Dan alhamdulillahnya banyaknya sembuh. Cuman kalau misalkan yang emang tidak tertolong, berarti itu emang pileknya emang udah nggak bisa untuk disembuhin lagi, kayak gitu teman-teman. Nah, untuk aturan pakainya gimana sih Kak Corifit Cosilin? Jadi dikasihnya ke ayam teman-teman semua satu hari ini 2 kali, pagi dan sore sesudah makan. Dan kasihnya satu Cosilin, satu Corifit ya teman-teman. Jadi sepasang gitu ngasihnya, kayak gitu. Nah, untuk harganya berapa sih Kak? Harganya untuk Corifit itu aku kasih range harganya aja dari 10.000 sampai 13.000. Dan untuk Cosilin aku kasih range harganya dari 8.000 sampai 15.000. Dan untuk yang Corifit itu ada kemasan yang bubuk. Nah, itu 18.000, kemasannya seperti ini. Nah, kayak gitu teman-teman. Nah, untuk belinya di mana sih Kak? Untuk yang kalian berdomisili di Bogor atau di Kota Bogor, aku akan selalu saranin untuk beli di toko Bogor Jaya di Jalan Mayor Oking dekat Stasiun Bogor. Di situ lengkap banget menyediakan vitamin dan obat-obatan ayam.
kalian bisa langsung cek di situ. Dan untuk teman-teman yang tidak berdomisili di Bogor, kalian bisa langsung cek di toko pakan ayam yang menyediakan vitamin dan obat-obatan ayam. Pasti di situ ada sih ya. Cuman kalau misalkan nggak ada, kalian bisa langsung beli aja online di Tokopedia, di Shopee atau di Lazada. Karena aku yakin banget obat ini udah banyak banget yang menjualnya dan gampang banget untuk ditemuin kayak gitu. Oke teman-teman, jadi itulah tadi penjelasan aku terkait obat ngorok ayam yang paling ampuh. Cosilin Corifit ini aku rekomendasiin banget buat teman-teman semua, khususnya pecinta ayam, karena obatnya bagus banget. Kalian wajib coba banget untuk teman-teman yang ayamnya bener-bener emang ngorok, pilek, yang emang udah agak parah ya teman-teman, karena obat ini keras, aku infoin sekali lagi. Tapi benar-benar bagus banget. Nah segitu aja video aku kali ini, semoga bermanfaat. Dan jangan lupa untuk di like, di komen, dan di share di seluruh sosial media kepunyaan teman-teman semua. Dan jangan lupa juga untuk dinyalain tombol loncengnya. Jadi kalau ada video terbaru dari aku, kalian langsung tahu. Dan yang terpenting jangan lupa untuk di subscribe supaya aku makin semangat untuk upload setiap harinya dan video aku makin berkembang. Oke, segitu aja video aku kali ini. Terima kasih sudah menonton videonya. Sampai ketemu lagi di video-video aku selanjutnya. Assalamualaikum.